Dimteng ni Jesus ijay Jordan anaggapo ijay Galilea tapno pabunyagan ken ni Juan. Ngem kayat alapdan ni Juan ket kinunana ken Jesus. Siya kuma tiribeng na abunyagam ngem apay nga umay kakanyak. Bayam amaaramid ita daytoy tapno matungpal amin a kinalinteg insong bat ni Jesus. Immanamong nga rod ni Juan apaman anabunyagan ni Jesus simmang at itidanom, ket adtoy, naglukat ti langit ken kuana. Nakita na ti Espiritu ti Diyos a bumababa akas may sa akalapati a nagdisso ken kuana, ket kinuna ti may sa atimek a naggapo sa dilangit, daytoy ti dongdongwek nga anak apakaay-aywak unay. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Welcome kadagiti amin nga imay naggaputi na duma-duma aluglugar. Da taga Bauco, diya mo dagiti daduman. Damot taga Ubog, tadi yung magkunangan da makimismisa. Piyesta tata, anya dito nga piyesta, nagbunyag ni Apo Jesus. Nagbunyag ni Apo Jesus, nagpabunyag kini Juan, ni John the Baptist, taapay, sinurot na laeng tilintig dagiti Hudyo. Tapno matungpal ti linteg nagpabunyag ngamaan niya tinakaidumaan na naglukat ti langit bimaba ti nagsinan nya nga bilit kalapati diyak amono da kayo ko uwak tag mamanok kay nga ro dagtakaw ti kaaruba kalapati inya ti kon daytoy ti dongdongwak nga anak ko maiayo ak unay ken kuana iti sabali nga ebanghelyo kunana adapay nayon na dumngeg kayo ken kuana dayjay ti nagdumaan na kadagiti amin nga ordinary nga bunyag ken nagbunyag ni Apo Jesus ija karayan Jordan sakbay nga mangrugi nga agisuro 30 years old idin iso ti pannaka bunyag na kakasdi mo tultuladen tayo iso nga dagiti dadduma ti pagbunyagan nya nagbunyagan nyo karayan samet karayan nagbunyagan nyo nya kunana nya nakitam kunana udang nya nakitam takinuang impaot na ginggana nga nagto nya nakitam ni Apo Dios kapilitan matay kamutan ngaya nga nagbunyag kanyada nataengan uray ti simbaan idi kung kuna tayo naguso ti katikumen idi aglemlemeng dagiti tattao dagiti Kristiyano dagiti Kristiyano aglemlemeng da uray dagiti agad-adal nga mabunyagan katikumen kunada adalan da nga nalimod kinataengan ngam idinangabak no malagipyo ramrambakan tayo ti Mayo ni Ari Constantino nga ni inana nga Maria Elena nangabak dati gubat gapo ti cross imbaga ni Ari Constantino nga ti religion of the state ket Katoliko Romano agpabunyag amin hanggang agpabunyag da kayo met ti mapapatay da kayo ti mapapanaw iso nga nabunyagan aminen nga nataengan deti katikumen kunada dayjay ken nagdevelop ti pannursuro ti simbaan haanen nga katikumen ta datayo idi karon kinataengan ti agbunyag ta hampay nga na bunbunyagan dagiti tattao iso nga no sumsumrek kayo kadagitay baro nga simbaan awampay ti baptismal font tayo kala ko madtakan don di katedral ijay likod adadakkel nga nagbubukel nga kaslaplanggana dijay nga semento dayjay ti pagbunyagan ti ubing haang ano sumrek kayo iso ti pangalaan nyo holy water nga pagtanday haan nagbunyagan dayjay ijay sangot ti ayan ti holy water ngam before dayjay nagdevelop ti pagbunyagan daydi haan lang baptismal font kunana dayjay baptismal pool kasla swimming pool umunag dayjay mabunyagan magna dijay umunag mabunyagan na ijay into norumwar nakabalabos badwan da iti puraw ngam nagdevelop aging gana nga naurnosen iti sakramento tayon ti naadal ti simbaanen nga ti bunyagan tayo ubing tanabunyagan tayo metten nga nataengan kasapaan nga gundaway no mabunya no maiyanak da ubingan bunyaganen taapaya kontraan dagiti hanga makaawat apaya nga ubing awam basol na wen awan ti personal nga basol di ubing ngam adda basol na no mamati tayo akin talaga ang iso pannursuro adda basol atawid ngayay
Anya di basol atawid, generation to generation, naawat tayo, amin nga maparswa, gaputa nagbasol ti lubong, nakagamar ti basol. Maikat laeng day tayo ti bunyag. Ngam, ni San Agustin tinagkuna, nga kuna na, nalaklaka nga awaten, during conception, di naisikog di ubing, ninanang, jedara na iso agtartaray, jedara ti ubing. Nagbasol in 9 months, idirumwar, automatic si babasol ta jedara ni ina. Iso nga, tilaang makaikat na jay, bunyag. Iso na jay ti kungkuna tayo. Tatan, nagdevelopon na ti panursuro, haanan nga ijay karayan, nga nakakita ka ti udang. Nagdevelopon, aging gana nga di jay kaubingan. Kada kayo mat, nagpabunyag kayo. Ay, apaw, bunyagan yun ata ubingan. Basit pa ila jiburias, apo, di pa'y naiyanak gayam. Apay, kuna tayo di jay social acceptance na. No daddo mati mo pampanunutan tayon dagiti tattao ha mga dayay kapatid dayay bunyag dagiti amo ninninong ninninang pampanunutan kasi no at aninang ni Apo Jesus mo di nagbunyag nadamagyaw no sino makaammo may nantuman ibaga iti kakti kwarta na awam pay laeng ay idi ti kasjay katatanda kayo mo't nanti mapakarikrikutan nyo, ninong-ninang, apaya, singarin yun ton Christmas, apay, business mo ta anak yun. Ngahaan nga di dyan, ti kapatid na di dyan bunyag, imagine ang taubing, from basol, madalusan. Iso nga datay nga nabunyagan, nadalus tayon, naikatan ti basol, no agbasol tayo man, iso da ito yung ti personal nga, basol. Katibunyag kunada, one of the sacraments of initiation. Anya ti sacraments of initiation talo. Bunyag, konperma, ken Eucharistia. Anya ti bunyag, mangikat ti basol, atawid, ti konperma, madagdagan, maimaldit ti sagot ti Espiritu Santo, ti Eucharistia, mapakawan na ti basol analagaan. Venial sin, isugarod nga, kunana jay introduction ni Apo Padi ka, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kayat nga saon, pagbabawyan tayo, tapno maikari tayo ang makiranod, kadagiti nasantuan, iso nga ti misa, dalusan na ginalagan a basol. Kaya na isugarod nga adtoy ti kordero ti Diyos, amangikat ti basbasol ti. Iso nga no awatem, ininutan na ka nga daldalusan. No, hanggang nagkonfesar tinabayag, aka i-require mo matabagim ang amapan, uray once a year, dayay, una saan adda okasyon, ngam na nalagan lagi, ngam na mortal sinan nga ammumon, ammo tayo, mat no niya dagitay nadagsan abaso, lakong kuna, in tayo aag-konfesar, katibunyag, konperma, ken Eucharistia, sacraments of initiation. Kada ti, nagdevelopon ti panursuro tayo, iso dayayan ti bunyag, dayay ubingan, kasapaan nga gundaway, anya ti maala na, maikat di basol, agbalin nga napudpudno nga anak ti Diyos. Datayo, anak na tayon ti Diyos, nadalusan tayon. No addaman nagkamalyan tayo, ikonpesar tayo, agtalinaed tayo asidadalos. Anya mo ti kaharit na kada tayo. Anya ti challenge na tinabunyagan. Naglukat ti langit kini Apo Jesus, imbaga ti boses, daytoy ti anak ko, daytoy sigon ken ni Matthew ka, daytoy ti dongdongwek nga anak apaka ay aywak unay. Isabaling ebanghelista kunana dumngeg kayo ken kuana. Dayjay matikarit na kanya tayo nga nabunyagan. Agbalin ang makaayayo iti imatang ti Dios. Tatako ma, aglukat ti langit jay batog tayo. Maikari ka nga ta, nga ibaga ti Diyos nga, daytoy ti anak ko, apaka aywak unay. Daytoy ti dungdungwek nga anak ko. Datayo nga nabunyagan, datayo Kristiyano. Datayo siya. No tanawan na tayo ti Diyos, maiayo nga tamad kanya tayo. Anya ti karit na, agbalin nga makaiayo. Kas ano nga mari na tayo no makaiayo tayo ti imatang ti Diyos? Basic mo't no maayayo ta ka arubam, no maayayo ta pamilyam king ka, maragragsakan da no adda ka, maayayo mat ani Apo Diyos. No dagiti tattao ti aglawlaw mo katrabahom kada amin ka, marina dati kinasayaat mo, maayayo mat ani Apo Diyos. Ni Apo Jesus, bimabati kas lakalapati, Holy Spirit, kunana, nagbatay. Datayuhan lang naman nagbatay, ti kalapati.
Idi nagkonfirma tayo, ken dagiti hampay na konfirmaan nga ubing ni Apo Obispo, wenno di padi, nga mangkasarkan niya tayo, haan na laeng nga nagbatay a kalapati, imaldit na ditoy muging tayo. Anya ti ko na ni Apo Obispo, maimaldit ko makingka, dagiti sagot ti Espiritu Santo. Iso nga haan laeng nga naglukat, haan laeng nga nagbatay akas kalapati, imaldit ni Apo Obispo, itimuging tayo, no haan nga ni Apo Obispo, di padi tapalpalubusan da, dagiti agkalay sa, ni idtikan niya tayo dito, ipalubusan da, nga konfirmaan ni Apo Padi, di paris pris. Kaisoti ko na tayo, na imaldin mat kanya tayo. Kasano nga mariri na tayo, nga agtrabaho ti Espiritu Santo nga rod. Kunana di kanta tayo, kapya kadagiti tattao nga adda na imbag apanag naknakem na. No adda pa ila nasaya at nga kananakem anya dagita no makitam di ubing ka agar aramid ti madi ka kabailam pa ila nga dilawen. No adda tumangsit ka kabailam pa ila ti agpakumbaba. No mas pilyam pa ila ang ti kapyakin ornos kaysa di kumarkarit ka. No, si kakadapay laang panangisakit mo kinkabsat mo imbes nga irurumon mo kutulungam adapay laang di ko na tayo nga naimbag ti panagnak-nakem na. No, si kakaamaha ka agtrabaho ka pa ilang nasaya at para iti pamilya nga tabukbukod mo ti sirserbiam. Adapay lang nasaya at nga panagnak-nakem. No, si ka nga ina agsaksakripisyo ka para iti pamilyam. Adapay lang nasaya at nga panagnak-nakem na imaldit dayta kanya tayo. Sagot ti Espiritu Santo dayta. Kano mariri na tayo nga kasjay, apay ti Diyos haan nga tanga maayayo met kada tayo. Apay ti Diyos haan nga tanga maragragsakan gapo ti kasaya at tayo. Iso dayjay ti karit na ti agbalin nga Kristiyano. Anya ti magungguna tayo. Iso dayjay nga rod nanamay nga biyag, nakapya nga aglawlaw, na talinaay nga panagbiag babaan ti saya at dagiti pamilya tayo, kaaruba tayo, katrabahuan tayo, ngam no ti pala pampanunutan tayo ka, at dansamo dagiti tattao nga naparso nga nasaki nakam do na awan makaapad dati may sang aldaw. Nagiti awan manaknakam na dagitoy. Tilakit kitaan na ka, mali di may sa, di ka mali ti dadduma, natala mangibot botak-tak ti biag ti dadduma, ti ubraan na awan na saya at nga kananakam. At dan samo na parso akas jay. Kaawan ahang agtrabaho ti Espiritu Santo di jay. Ngam no tartarigagayan tay payla ang titalnakin kapya imbes nga riri panagsusubang kanasaya at paylaeng adda paylaeng nasaya at nga kananakem kaya na nga saun agtrabaho paylaeng ti Espiritu Santo kanya tayo kaday toy nga ruti kaharit na nadalos tayo nga nabunyagan kas ano ti agtalinaed nga makaayayo ti imatang ti Dios ti Espiritu ti mangiturong maglakan niya tayo kas ano no agkamali tayo agsubli no adda pagkurangan adda pa nagtitinangsit agpakumbaba taday ti ibagbagana maayayo ak unay kanagpintas ang talagang ibaghana magkanya tayo nagmayat ang misyon tayo a Kristiyano no makaayayo tayo iti imatang dagiti kakabsat tayo kasla magkanyayo Nadatarakan nyo nga aso, kaya may isa ka na arsab kanin na amin nga kanan ti kakadwaan niya ti kwa na mga akin aso, saplitam na nga gudgud aki itunom, nga malwadam at di kanto marabis. Ngam na makaayayo da amin, agbibinuray da, kas di madlakan niya tayo No ti Diyos makitkita na nga, isakit mo ni kabsa mo, agsakripisyo ka para kin ni kabsa mo, agtrabaho ka para pagimbagan ti kakabsa mo. Han nga lang nga tabagbagim ti serserbiam no di para kakabsat mo. Hanggar nga makaayayo dayta ti imatang ti Dios. Dayta ti awis na. Kanya ti magungguna tayon to. Datayo nga nabunyagan, imagine niyo. Intero nga sa kalubungan. Sa dinno man nga sa kalubungan, tatangal daw. Datayo nga nabunyagan, agrambak tayo ti maymaysa nga misa. The same mass. Kanayon tayo amin dayta nga misa. Kanyat maaramid ita nga misa, mapakawanti basol. Kalpasan nga mapakawanti basol, mapasanto dagiti na bunyagan. Awaten nyo ni Apo Jesus, awaten tayo ni Apo Jesus, sumanto ti lubong. No addag kamali, anyat ibagbagana, iyaro nga ing na panagpipinakawan, panagsisinnerbi, panagiinnayat. Imagine nyo ti sa nga lubungan nga na aming nga nabunyagan, agramrambak tata, tinasanto nami, sabasabali lang nga oras. Haan nga pinasanto na. Iso nga dahita nga panagbunyag ni Apo Jesusen,
idi nangisuron, nakaraman tayo iti dayta nga bunyag. Ulit-ulitin tayo. Anya ti awis na, nagmayat ko mano kunana ka, maayayo ak, dayto iti anak ko nga pakaayaywak unay. No kumano kung kunamo ti Diyos kanya tayo nga, ibagbaga nga iwarwaragawag ko mga, dayto anak ko makaayayo. Dahil matla ti awis na. Uwan tayo ma-perfect. Ada pagkapsutan tayo. Ada pagkurangan tayo amin. Ngam ti kinamanagayat ti Diyos kin kinaman ang asin na. Or-urayan na nga agsubli tayo. Kita nyo dayta ni dayta. Diyakin likod-likod nga painting. Ije nga to. Dayta ti image ti prodigal son. Kalpasan nga nagbarayuboy. Kalpasan nga nagbalin nga binusbos na amin nga sa nikwana, nagsubli ngam di ama ur-urayon na kasya ti Diyos kanya tayo. Nga uray na bunyagan tayo, nadalos tayo, uray mailawan tayo ti Diyos ur-urayon na. Kati kaharit na magkanya tayo, hanlang agbali nga makaayayo no di kasya kumamot at approach tayo, di kakabsat tayo, nagbasol arakupen, nagbasol tulungan nga agsubli, dahi tati makaayayo iti imatang ti Diyos, dahi tati kung kunada nga maawagan a Kristiyano, kalaglagipan tayo launay natanok ti bunyag tayo. Laglagipan tayo latta kumaakan kanayon, nadalusan, napasanto tayo, gapuday ta nga bunyag tayo. Awis pa ng dalos, tapno makaayayo ti imatang ti Diyos.